Арина, билигин эйиэхэ остуоруйа кэпсиэхпит. Эн билэҕин дуо, сылга хас ый баарын? 12. Э, ол ыйдары этэтилэр эн? Тохсунньу, олунньу, муус устар, кулун тутар, ыам ыйа, бэс ыйа, от ыйа, атырдьах ыйа, балаҕан ыйа, алтынньы, сэтинньи, ахсынньы. Хаһан да ыйдар бэйэлэрин кытта көрсүөттэр. Биир ый бүттэҕинэ саҥа ый саҕаланар. Ол эрэн биир кыысчаан ырыы-ырыы хайаларга биир бииргэ 12 ыйы бар бииргэ көрбүтэ үһү. Ол хайдах? Дьэ маннык. Биир кыракый дэриэбинэҕэ киҥнээх кэччэгэй дьахтар төрөппүт кыыһынаан уонна эрин урукку ойоҕун кыыһынаан олорбуттара эбитэ үһү. Кини бэйэтин кыыһын таптыыра, оттон эрин кыыһа тугунан да киниэхэ сөбүлэппэт этэ. Кини тугу да оҥордун барыта сатамматах, хайдах даҕаны эргилиннин барыта түҥнэри буолан маачахатыгар көстөр. Кыһын тохсунньу ый кэлэн иһэрэ. Аантан күрдьэҕинэн эрэ күрдьэн саҕырытар курдук хаар тибэн кэбиспитэ, оттон хайа үрдүгэр ойуурга мастар быһаҕастарыгар диэри хомурахха батыллан тураллара оннооҕор тыал да түстэҕинэ кыайан хамсаабат этилэр. Дьоннор оһохторун оттотто дьиэлэригэр олорбуттара. Биир киэһэ кинилээх маачаха аанын сэгэтэн силлиэ ытылларын көрбүтэ, онтон сылаас оһоххо төннөн кэлэн эрин кыыһыгар эттэ: «Ойуурга тахсаҥҥын ньургуһунна үргээн кэл. Сарсын балтын аата буолар. Бар!» Элэктиир дуу, эбэтэр кырдьык ойуурга ыытар муҥа буоллаҕа дуу диэн кыысчаан маачаха ийэтин диэки көрбүтэ, билигин ойуурга сылдьыахха ынырык уонна хайаан кыс ортото ньургуһун баар буолуоҕай? Төһө да көрдөһүспүтүн иһин, кинилэр кулун тутар ыйынньыгар үүнүөхтэрэ суоҕа. Арай ойуурга өлүөн хомурахха батыллан хаалыан. Онтон балта буоллаҕына Өскөтүн өллөххүнэ даҕаны эйиигин аһыйан ким да ытыы барыа суоҕа. Барата, дьэ сибэккитэ суох кэлэн көрөөр эрэ. Мэ, бу корзинканы ыл. Кыысчаан ытыы-ытыы илбиркэй былаатын баанан таһырдьа тахсан бар. Тыал хаарынан хараҕын саба ыһар былаатын эһитэ охсуолуур. Хомурахха батары түһэ-түһэ аат эрэ харата хаамар. Тула өттө улам хараҥаран барда. Халлаана хараҥаран хаалла, сирэ эрэ сырдык соҕус. Ойуурга тиийэн кэллэ. Манна букатын да хабыс-хараҥа, илиигин да кыайан көрбөккүн. Ханна да тоҥон өлөрүм син биир дии санаахтаан, кыысчаан охтубут мас үрдүгэр олорунан кэбиһээхтээтэ. Мастар лабааларыгар сөрөнөн хаалбыт кулус курдук ойуур быыһыгар ырыых эмискэ уот кылам гынна. Күн уота тыкпытын курдук хонуу үрдэ сып-сырдык эбит. Хонуу ортотугар халлааҥҥа тиийэ сыһар улахан баҕайы кутаа умайан күлүбүрүүр. Ол кутаа тулатыгар дьоннор сорохторо уоттан чугас, сорохторо тэйиччи аргыый аҕай кэпсэтэ олороллор. Кыысчаан ааҕан көрбүтэ 12-лэр эбит. Онтон үһэ кырдьаҕас оҕонньоттор, үһэ аҕамсыйа барбыт дьоннор, үһэ эдэрдэр, оттон кэнники үһэ кыра уолаттар. Били үс оҕонньортон саамай кырдьаҕастара, саамай уһун бытыктаахтара, улаханнара эмискэ кыысчаан турар сирин диэки эргиллэн көрдө, кыысчаан куттанан куотаары турдаҕына «Бу эн хантан кэллиҥ? Туох наадалааххыный?» Мин бу корзинкаҕа ньургуһун үргүөм этэ Ол кыс хаар ортото ханнык ньургуһуну булаары гынаҕын? Бу оҕоҥ баҕатын көр эрэ! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Мин баҕам буолбатах, Ньургуһун үргэтэ миигин манна маачахам ылбыта уонна сибэккитэ суох дьиэҕэр төннүмээр диэбитэ. Ол хантан кулун тутан ый кэлэ илигинэ ханааҕы ньургуһуну булуоҥуй? Ойуурга хаалыам, кулун тутар ыйы көһүтэн көрүөм. Ньургуһуна уох дьиэбэр төннүөн кэриэтин ойуурга тоҕон өлбүтүм ордук. Итини этээт, ытаан барда. Онтон эмискэ 12 киһиттэн били саамай эдэрдэрэ, аҥаар санныгар сон иилиниилээх уол ыстанан туран оҕонньорго тиийдэ. Тохсунньу убайым, миэстэҕин миэхэ биир чааска биэрбэххин ээ. Оҕонньор сэҥийэтин уһун баҕайы бытыгын имэринэ-имэринэ Мин баҕар биэриэм этэ, олунньу иннигэр кулун тутар кэлбэт ээ. Чэ буоллун даҕаны, диэр эбээт, мин хачардаһа барыам суоҕа. Чэ, эн эппитиҥ курдук буоллун. Диэтэ тохсунньу. Кини муус тайаҕынан сири тоҥсуйа-тоҥсуйа бу курдук саҥарда. Тыаларга тымныылар, тырытта тыаһаамаҥ, хатыҥнар бэс мастар хатырыктарын киртимэҥ. Үксэ, уурайыҥ, суордары бүтүмэҥ, ыаллар дьиэлэрин тымнытан кэбиһимэҥ! Чэ, быраатым, билигин эн уочаратыҥ. Тохсунньу тайаҕын быраатыгар түүнэн үллүммүт курдук олунньуга туттаран кэбистэ. Анарааҥҥыта тайаҕынан тоҥсуйа-тоҥсуйа сэҥийэтин бытыгын эйэҥнэтэ-эйэҥнэтэ ааҕынаан барда. Ыаллары буурҕалар силлиэлэр, силлиэрин боллоорун күүскэ, Олуруктар саталары тибиилэри куугунуу оонньоон түҥ түүҥҥэ, сир үрдүнэн сирилии ытыллын, күүгүнүү көтүн былыкка, көмүрүө хаары күдээрдэн ыһын, эрийэн илдьин киэҥ алааска. Кини ити курдук этэрин аҕай кытта сииктээх тыал лабаалары сирилэччи үгэн куугунатта, түү хаардар элээрдилэр, сир үрдүнэн силлиэ ытылла көттө. Оттон олунньу буоллаҕына бэйэтин муус тайаҕын кыра быраатыгар биэрдэ. Кулун тутар быраатым, билигин эн уочаратын. Кыра быраат тайаҕы ылан баран сири тоҥсуйда. Үрүйэлэр сырсын, чалбахтар халыйын, кыһыҥҥы тымныы кэнниттэн кымырдаҕастар тахсын, эрбэһиннэри үрдүнэн эһэ сүөдүйэн таҕыста, чыычаахтар ыллаатылар, ньургуһуннар көҕөрдүлэр. Кыысчаан сөҕөн-махтайан ытыһын таһына түстэ. Эн тоҕо тураҕын? Убайдарым эн биһиэхэ биир эрэ чааһы бэлэхтээбиттэрэ. Тиэтэй! Кыысчаан дьэ өй ылан ньургуһуннары үргээтэ. Сир-дойду көстүбэт гына ньургуһуннарынан сабыллыбыт. Онтон махтанаары арай хонуутугар кэлбитэ, били 12 бырааттыылар ханан даҕаны көстүбэттэр. Махтаныаҕын ким да суох. Кыысчаан атаҕа сири билбэккэ дьиэтин ааныгар сүүрэн кэллэ. Дьиэҕэ киирээтин аҕай кытта эмиэ кыһыҥҥы силлиэ түннүк нөҥүө сибилии ытылынна, оттон ый буоллаҕына былыттарга киирэн саһан хаалла. Дьэ, туох баарый? Бэлиэр дьиэҕэр төнүннүн дуу, онтон ньургуһуннары ханна ыларый? Кыысчаан тугу да хардарбакка аата корзиналаах ньургуһутун көрдөрдө. Бу хантан ыллым? Хайдах туох буолбутун кыысчаан барытын кэпсээн биэрдэ. Уу, дьэ, оттон бу кэнниттэн эн тугу даҕаны ылбатын дуо? Биэрбэтилэр дуо? Бу кэннэ мин тугу да көрдөөбөтүм даҕаны. Дьэ, акаары да акаары! 12 ыйы барыларын көрсөн баран, Ньургуһунтан атыны тугу да көрдөөн ылбатах дии. Оо, дьэ, мин эбитим буоллар! Эн оннугар баарым буоллар хата тугу көрдөөн ыларбын билиэм этэ. Биирдэстэриттэн аҥардастыы минньигэс яблоканы кытта грушаны көрдүөм этэ, иккистэриттэн буспут дьэдьэни, үһүстэриттэн үрүҥ тэллэйи. Төрдүстэриттэн сибиэһэй оҕурсууну көрдүөм этэ. Кыычааным өйдөөх да кыыс! Кыһын дьэдьэн, груша кыайан аҕыллыбат сыаналаахтар. Итини барытын атыылыырбыт эбитэ буолла. Төһөлөөх харчыны өлөрүөхпүт этэй? Оттон ити акаарычаан буоллаҕына, ньургуһуннары хомуйа сылдьыбыт. Кыычааным, эн ичигэстик таҥнаҥҥын ол быыкаа хонуоҕутугар баран кэлэ. Кинилэр уон иккиэлэр, эн соҕотоххун да, ама эйиигин сатаан албыннаабат баҕайылар ини. Кинилэри баҕас дуо? Дьаһалла, таас кытаат бара оҕус. Кыыс хайы-үйэ таһырдьастанна, балтын суолун устун сүр тиэтэлинэн бара турда. Хонуу оҕотугар түргэнник тиийбит эрэ киһи дии саныы-саныы сүүрэ турда. Ойуур хойуннар хойдон, хараҥардар хараҥаран иһэр. Тумурахтар үрдээтэр үрдээн бараллар, охтубут мастар эркин курдук кыстаммыттар. Оо дьэ, тоҕо мин ойуурга кэлбитим буолуой? Оччоо, дьиэбэр сылаас ороҥҥо сыппытым буолла. Оттон билигин тоҥо-того хаам да хаам. Манна өссө өлүөм турар ээ. Кини мастар лабааларыгар төрөнөн хаалбыт сулуска маарынныыр бэрт ыраах уот оҕотун көрдө. Уот диэки баран истэ. Маачаха кыыһа кутаа ыксатыгар тиийэн кэллэ Кини кимиэхэ да тоҥхойбокко, эйэҕэс тылы эппэккэ эрэ, саамай итии сири булан иттэн киирэн барда. Бырааттыы ыйдар саҥарбат буолан хааллылар, ойуурга уу чуумпу буолла. Онтон эмискэ тохсунньу ый тайаҕынан сири тоҥсуйда. Тоҕо кэллиҥ? Ха! Бэлэх ыла! Бэс ыйа миэхэ корзинкабар улахан-улахан дьэдьэннэрдэ куттун, от ыйа сибиэһэй оҕурсууларда уонна үрүҥ тэллэйдэрдэ, онтон атырдьах ыйа минньигэс яблокалары кытта грушаларда, онтон балаҕан ыйа сиппит эриэхэлэрдэ. Тохтуу түс! Саас кэлэн иннинэ сайын кэлбэт, кыһын буолан иннинэ саас буолбат. Бэйи, ыраах билигин даҕаны. 31 хонук тухары манна мин бэйэм тойоммун. Эдьиис кинин көрөрө, мин эйиэхэ кэлбэтэҕим эбээт. Эйиигиттэн хаартан, кыыдаантан уратыны күүтүллүбэт даҕаны. Көр даҕаны! Миэхэ сайыҥҥы ыйдар наадалар. Сайыны кыһын көрдөр! Инньэ диэт, киэҥ сиэхтэринэн кини далбаатанна да, ойуур иһэ сиртэн халлааҥҥа тиийэ сирдиэнэн бурҕачыйан турда. Бырааттыы ыйдар олорор хонууларын даҕаны, мастары даҕаны саба тибэн кэбистэ. Хаар нөҥүө кутаа да көспөт буолла, арай ханна эрэ уот сыччах сирилиирэ, качыгырыыра, өрүкүчүйэрэ эрэ иһиллэр этэ. Маачаха кыыһа куттанна. Истиэ баара дуо, кинини силлиэ ытыйар, хараҕын быһыта сынньар, тыынын хаайар, хомурахха охтубатын кэннэ кыыһа үрдүнэн хаар тибэн кэбистэ. Курдук кинилэр иккиэн ойуурга сайыны күүтэ хааллылар. Оттон ол кыысчаан ойуур, ол ойуурга өр дьоллоохтук олоро сылдьар үһү диэн кэпсииллэр. Оттон кини дьиэтигэр кыраһыабай дьикти баҕайы сад баар үһү. Ол садка 12 ый ыалдьыттаһал дьоллор үһү. Ким билэр, баҕарда иччи кырдьык буолуо.